Atuagaq nangeqattaartoq Angerlamik Angerlasinamillu kinguaavinillu oqaluttuat immikkoortoq kingulleq tassa 13-iat maanna tullinnguullugu tusarnaarneqarsinnaavoq. Atuakkat pingajuat Otto Sandgreenip atuakkiaa Karla Davidsenimit atuffassissutigineqartoq. Otto Sandgreenip atuakkiaani Angerlamik Angerlasinamillu kinguaavinillu oqaluttuat atuakkiat pingajuat maanna naggasernialerparput immikkoortumilu siuliani tusarparput Tornaqarneq oqaluttuarineqartoq. Naggataatigut atuagassaq tassaavoq immikkoortut sisamaat. Tusaamanarpoq ajoqersuisunik assortuineq annikitsuinnaasimasoq angakkullu kisimik assortuiniartarsimagaluartut ajoqersuinermilli ingerlatsineq nunatsinnik tamakkiiartornerutillugu kristumiussutsillu pilluarnartui inunnit paasineqariartuinnalermata assortuiniarneq aamma suujunnaarluinnarsimavoq. Inuppassuit toqutsisoqartarneranik iliserineqartarneranillu siorassuseqartut oqitsorsiornerulersimapput. Marlunnillu amerlanerusunilluunniit nuliaqartarneq aappariinni inuunermik qalliinnarsiunngitsumik qanoq ilungersortitsisarsimatigisoq qaangerneqarpoq. Meerannguit inoorlaat inunngorlutillu anaanaaruttut anaanaminnut illineqaqataajunnaarput. Aarnussat pisariaqartinneqarunnaarput. Ilaasa pigiunnaarumanngikkaluarpaat siuaasat kinguaariippassuit atuunnerini ilikkagarisimasaat inuunermik illersuutissatut tamatigut isumaqarfigineqartut taamaatikkumanagit. Aammali ilaqarput taamatut inuusimagaluarnerminnik illaatiginnittunngortunik aarnuaqarunnaarnerminnillu qujamasuutigilluinnartunik. Ukioq anigortoq inoqutigiit marluit Qooqarfimmiut Qaqunnguakkut nunaqqataat niuertoqarfimmut ajoqersuiartortitaqarfimmullu nuupput. Sivitsunngitsorlu ajoqersorneqartunut ilanngupput naammagineqaleramillu kuisillutik. Taannaqalimi taamaaliulerput. Kiisa Qooqarfimmiut inoqutigiit marluinnanngorput kuisimanngitsortaasut, tassalu Qaqunnguakkormiut, Inugasaartut, Parsikkullu, piniartut utoqqanngorsimasut kisimiittunngorsimasullu. Sulilu Qooqarfimmiinnerannut pissutituaavoq panimmik ilaat Qaqunnguup nuliaanut aappaammat. Ajoqersorneqarsimasut kuineqarsimasullu Qooqarfimmut tikiuttuaannalerput qanorlu pisoqarsimaneranik oqaluttuarunnaassanatik. Naapitseqqaarnerup kingorna Qaqunnguakkut ajoqersuisunik takoqqissimanngillat. Namminneq marloriarlutik ajoqersuiffimukarsimapput. Sunaaffa palasi ajoqersuiartortitaq allanut angalasimasoq kingorartarlugu. Qaqunnguakkut taamaallutik kiserliortutut misigisimalerput nunaqqatitik tamakkerlutik kristumiunngormata uppertunik taaneqalerlutik. Taamaakkaluartoq Qaqunnguaq inuunermik ingerlatsinermini naammaginnippoq. Allanngortoqarnissaanik pisariaqartitsinngilaq. Inoqutini utoqqartatillu inuussutissaqartilluarpai pinerraaqigamimi pigajuttorsuullunilu. Marlunnik nuliaqarpoq pisarpassuarminik isumaginnittunik inertiterisartunik. Aappaa meerartaartorfigaa aappaali naartutissanagu. Ilaannili allagisartakkaminik misigisarpoq nuliani naartutinneq ajukkani nuannarinerullugu qaninnerullugulu. Nuliani taanna pinngitsoorsinnaanngilaa. Taamatullu aappaa pinngitsoorsinnaanngitsigaa naartusarnera pillugu kinguaassiorfigigamiuk. Ullut ingerlatillugit Qaqunnguup nunaqqatimik ajoqersorneqarsimanerat kuisissimanerallu eqqarsaatigiartuinnarpaa. Aammamiuna qanoq ittoq? Ajoqersorneqarsimasut taakku aarnugaarussimapput. Kisianni takusinnaavaa inuunerat allanngunngitsoq. Aarnugaarussimasut suli taama pinerrarlutsigalutilluunniit pinerraritsigipput. Aarnussat iluaqutaasimanngillat. Ikkua atorunnaaraluaramikkik inuunermik ingerlatsinerat allanngunngilaq. Soormitaavaana palasi tikikkumanngitsoq ajoqinik kisiat aggertittarnagu. Ullut ilaanni tummatip nulia Quseeq ernertaaraluarluni toquvoq. Qangaagaluarpat anaanaanut illineqassagaluarpoq. Ernertaanngualli aappariit allat tiguaat anaanaasup qitornaminut ilanngullugu milutsitarilerlugu. Kristumiunngooq taamaaliortarmata. Ilalu nuannaassusii. Tamatuma kingornatigut qaammatitaarnerit marluk qaangiuttut kiisami ajoqersuiartortitaq ilaanit palasimik aamma taaneqartartoq Qooqarfimmut pivoq. Aasiit niuertoqarfiup umiatsiarsuanut orsiaammut ilaalluni. Palasili Qooqarfimmut uninniarallarpoq nunaqarfeeqqamut qanittuniittunut niuertussaq orsiniaqattaarnerani. Tamassalumi silassaraluat. Aasarinneq qaangiukkiartulersimalluni taarsiarsaannguartalerneq alianaalluinnaqqinnaarpoq. Siulliullugit kuisimasut palasip taamani ajoqilisarani pulaaqattaarpai naalagiaqatigiinnissaq pillugu. Naammattumillu tupeqanngimmat aalajangerput silami naalagiassallutik. Toqqit avannaatunginnguanni qattunersaarannguami. Qooqartup kangerluata avannamut sammernganut isikkivigissumi. Naalagiareersimalerlutik palasi qaqunnguakkut toqqannukarpoq qanoq iliornissaminik eqqarsaatiginnilluareerluni. Qaqunnguarlu pilerpaa: Ilissi kisissi maani ajoqersuiartortitaqarfiup kuisinnerusuani ajoqersorneqanngitsortaalerpusi kuisimanngitsuulerlusilu. Suli ajoqersorneqarumanngilatit. Illit kisivit aperaakkit, isumaqarama ajoqersorneqaleruit inoqutitit eqqarlitillu aamma ilanngullutik ajoqersorneqarumalissasut. Palasinngooq taamaalimmani qaqunnguaq akunnattoorsimaarpoq. Inoqutini anginermik nuliani marluk isigisarlugit. Taamaatsiarlunilu pilerpoq: Naluara. Kisianni ilaanni eqqarsaatigisarpara nunaqqatitsitut kuisimasutut inuulerumallunga, inoqutikkalu tamatta. Kisianni tusarsimavunga kristumiunik taaneqartut marlunnik nuliaqaqquneqanngitsut. Takuuk palasi angakkunngornissaq siunertarinagu uannut sungiusarsimavunga assigiinngitsutigut piginnaassuseqarlualerlunga, inuiaqatitsinnit tamanit piginnaassuseqarnerulerlunga. Taamaannera inuuniarnitsinni iluaqutigisimaqaara. Aatsaat angakkunngorniarsimavunga ataatama kajumissaarineratigut. Siuaasavunnooq angakkortaqarsimammata aamma uagut angakkortaqarutta tusaamasaaniassagatta. Palasinngooq isigimmersutsiarsinnarlugu akivaa: Isumaqarpunga angakkuussuseq ilinnut pingaartorsuunngitsoq, ima isumaqarlunga: Ajornartorsiutiginagu akornutiginagulu angakkumut taamaatiinnariarutit. Ajoqersuiniarnitsinnut imannak assortuisimanngilatit. Taamaattumik ajoqersuiniarnerput maani ingerlalluarsimavoq. Aappaali, tassa marlunnik nuliaqarnerit allaavoq. Ilumoorpoq kristumiut marlunnik nuliaqaqquneqanngitsut. Marlunnik nuliaqarneq inooqatigiinnermut aserorsaataammat. Isumaqarpungalu nuliavit aappaa pinngitsoorsinnaalluarit. Qaqunnguaq. Tusaamavara qanoq piginnaaneqartigisutit, qajaqqissorsuullutit, pinerrarissorsuullutit, pisaqarluartarlutillu. Aammagooq nakuarsuuvutit, nukitillu inoqaternut atussanagit. Taamaallaanngooq ataasiarlutit. Oqilaqaatinngooq, ukalinnguit oqilaqisut allaat inugarinagit, angugaangakkillu tiguinnartarlugit. Palasigooq taamaalillunilu nipangitsiarpoq. Pilerporlu: Inuit taama pikkorissuseqartut ajoqersuiniarnermi kuisimasullu suliffigineqartuarnissaanni assut atorfissaqartippagut pisariaqartillugillu. Ajoqitta Matthæusip oqaluttuuppaanga taamani tamaaniikkami takuniaalluni naalagiartitsillunilu qanoq alapernaasartigisimasutit ajoqip sulilluni ingerlatsineranik. Ajoqitut sulilernissaq soqutigisagaluarpiuk? Unnia Qaqunnguaq pileritsakkami: Massakkut? Aperilertorporooq. Taamaalimmat palasi qungujussimavoq, Qaqunnguarlu oqarfigaa: Tassa paasilluarpara ajoqitut sulinissamut qanoq piumassuseqartigalutillu pilerissuseqartigisutit. Tamanna nuannaarutigaara. Ajoqitulli sulilerniarlutit ajoqersorneqaqqaartariaqarputit kuisillutillu. Qaqunnguaq assut nakeriallattoq nalunanngilaq. Nakeriallanneralu ajornerusumik kinguneqaqqunagu soqutiginninneranik piumassuseqarneranillu aseruinnginnerani palasip pilerpaagooq: Qaqunnguaq, suna suliariniagaq piginnaassuseqarfigisariaqartoq illit nammineq takutereersimavat. Piniartutut inuussutissarsiornissamut ilinniarnikkut sungiussisimasariaqarpoq. Ajoqitut sulissalluni aamma ilinniarlunilu sungiusartuartariaqarpoq. Palasi taama oqarmat Qaqunnguaq nakangammersorpoq. Pilerpaa: Qanormi sivisutigisumik ilinniassaanga? Qaqunnguaq, pinngitsaaliiniarneq ajorpugut. Kisianni ilungersorluta kajumissaarisarpugut. Nalunngilara aallartinniarnissat ilinnut ilungersunassasoq. Ilinniarumaguit inoqutitillu niuertoqarfimmukartariaqarputit. Aa, ukiaru ilinniartitsilersussaavunga, nangippoq. Immaqa qaammatit marluk missingi qaangiuppata. Taamanikkumut isumalioqqutigilluarniariuk. Ajoqersuiartortitap sukannisaanngitsumik pissusilersornera sunaaffa takussaanngitsumik ilorraap tungaanut ineriartortitsisimavoq. Qaqunnguaq ilatillu niuertoqarfimmut nuupput piliarpassuaateqarlutik. Erngerlunilu ajoqersuiartortitammukarluni pivaa: Tassa inoqutikkalu kuisinnissatsinnut ilinniariartorpugut. Nuliakka tamaasa ilagaakka. Aalajangersimavungalu aappaa nuliattut tigummissallugu. Taanna qitornaqarfiginngisara. Palasiaa, qitornarpassuaqalersimavunga. Maannalu utoqqalilerama qitorniorumajunnaarpunga. Taamaattumik nuliara qitorniorfigisara nuliariunnaarpara. Kisianni illutsinnit peersinnianngilara. Illutsinnit anisissanngilara. Inuutilluni najortuassavaanga. Qitornattalumi ilaat anaanaminnit ikiortariaqartut suli uatsinniipput. Ajunngilaq Qaqunnguaq, taamaaliorumanerit eqqortumik ingerlatissagit upperaara. Nalliuttorsiornaqaarooq tassanermiut nunngutaavi kuisimmata. Niuertoqarfiup qallunaartai tamarmik naalagiaqataallutik. Qamutilittartoqarpoq. Niuertorlu agguartitsivoq sugaasartortitsilluni kaffisortitsillunilu. Nuannaartunit Qaqunnguaq nuannaarnerpaagunarpoq. Nuannaarutaasa annersaraat kuisinnertik aammalu ajoqersuiartortitamik isumaqatiginninnini ajoqitut sulisarnissaminik. Ilanngullugulu inoqutinilu nuannaarutigilluarpaat nunatoqqaminnut angerlarnissartik. Tassalugooq taamaalilluni angakkoq Qaqunnguaq kuisinnermi kingorna ajoqitut sulilersimavoq. Kinguarpassuisagooq ilaasa Qaqunnguup tumai atuallassimavaat pikkorissut ajoqiusartullu. Kaasipap oqaluttuani naavaa tusarnaartuisalu nalunanngilluinnartumik nuannarinnittut tusarnarinnittullu assatik pattalaartuarpaat. Maleqqia soorluuna eqqissiveqanngitsoq. Ilani qiviaqattaarpai tamakkiusarlutik tusarnaagartik pisimallugu imminnut oqaloqatigeerujoortut. Taamaatsiaraluarsinnarluni qanganit nipitunerulaarluni pilerpoq: Kaasipat, qujanaq. Atuakkiornermik sianigisaqanngikkaluarlunga kakkaginngitsoorsinnaanngilakkit. Oqaluttuunneqartarnivut malillugit taamani pisarsimasorpassuit uatsinnilluunniit nalunnginnerugunakkatit killiliiffigisinnaasimagakkit. Ilatsiaannannguilu ilanngussimallugit. Taamaattumik uanga tunginnit qularnanngitsumillu aamma ilannit kakkagineqarputit. Aa, qujanaq. Aasiit qanoq iliorsinnaanermut nutaamut ammaanneqarpugut. Qujanaq. Taamaattumik naggataarutigalugu ima oqarlanga: Soorluuna angajoqqaatta Angerlap Angerlasinallu anersaavat siorsulaartoq. Tusarnaareerparput Karla Davidsenip atuffassissutigigaa atuagaq nangeqattaartoq Angerlamik Angerlasinamillu kinguaavinillu oqaluttuat immikkoortoq kingulleq. Atuakkat pingajuat, atuakkiortoq Otto Sandgreen, Karla Davidsenip tassa taanna atuffassissutigivaa. Una